y gŵr o'r iseldirodd, Mr Harold Zoot, sy'n wrthi yn beirniadu yr adran A eleni yma yn y ffair ea. Dyma'r dosbarth cynta I Ebolion, ac mae wedi bod yn dosbarth digon cryf o ran y safon sy'n mewn. Yndi, mae'n ambell un y safon uchel yma, ac mae o wedi gosod nhw mewn trefn, ac wedi gofyn iddyn nhw cerdded o amgylch. Dyna'r cyntaf ar hyn o bryd, Natasha Barnes, yn dangos Four Oaks the Ringmaster. Yn ail, mae Chris Cobley a Braidy, y ferch yn ei arddangos. Trefel Sorrento, sydd yn ail. Ac yn drydydd, mae Adam Fletcher yn dangos sy'n ni'n tybio ar ran y boi hun, Caradam o Gati. A mae'n wir I weid bod dim pob beirniad yn tynnu nhw yn ei trefn yn syth bin, ond fe nath Harold. Do, I gael rhyw fath... Dwi'n meddwl bod yn bwysig I gael rhyw fath o syniad. Dwi'n meddwl bod yn hawsach gyda adrannau fel y bridiau fel hyn, fatha'r Merlod Mynydd Cymreig, achos bod nhw gyd, siŵr o bod, o'r un taip, yr un math. Wel, gyda'r rhai lliw, mae'n gymaint o amrywiaeth. Dwi'n meddwl ddim y byrw ddim eisiau holli hi neu rhoi hi mewn blwch yn syth bin. Mae'n dangos hefyd pwer yr argraff cynta pan maen nhw'n dod mewn i'r cylch. Yn bendant, ac mae'n debyg bod y rhai sydd wedi taro sylw Harold Zoot o'r un taip. Mae yna patrwm yna. Ond wrth gwrs, mae o'n cael cyfle rwan, wedi cael cyfle I weld nhw'n agosach, a falle bod yna rhyw newid yn mynd I fod I drefn, pwy a wyr. A mae hwnna wedyn ni'n ychwanegu at y cyffro I bawb sydd I ymgylch. Ac, crowd go dda yma, a'r dorf yn cynyddu. O ran o ti'n gweud yr patrwm sydd wedi mynd a'i fryd atgoffa ni o'r patrwm sydd wedi blesio. Swn i'n deud, y canol, middle of the road fel maen nhw'n deud, yn Gymreigedd, wel, mae newid I drefn wedi bod, 2-7-3 wedi cael ei dynnu fyny o'r trydydd neu pedwerydd safle yn gyntaf, ac dyma ni o brydfa Islyn o Winchester. Na, dwi'n deud clwyddau. 2-7-3. Rhag dy gwylydd di. Islyn Tarian. Gyda Iowan, ond dan berchnogaeth Megan Howe o Awstralia. Felly wedi cael ei werthu I Awstralia ac yn cael ei arddangos gen Iowan Jones Evans. Yn ail, 2-6-4 wrth gwrs, dyma ni Natasha Barnes. Oedd yn gyntaf ar ddechrau dosbarth gyda Four Oaks the Ringmaster, a Braidy Cobley wedyn yn symud lawr i'r drydydd safle o'r ail safle, ond dyma'r un sydd ar y brig. Ac wyt ti'n gweld pam? Wyt ti'n gweld pam bod wedi newid y funud ola? Ie, mae'n teip bach neis o ebol, a wedi symud yna yn y dosbarth yn unigol. Wrth y march hyd y felyn Soul Survivor ac allan ar gaseg Islyn Seren Wen. Maen nhw yn gweud bod tipyn o feirniadu ynglyn â maddeiant. Yndi, a mae bob beirniad yn gallu maddau rhywbeth gwahanol. Mae pawb a'i pethau ac yn gwerthfawrogi rhywbeth bach o wahanol, a mae pob beirniad yn gallu maddau rhywbeth wahanol hefyd. Ac mae Harold Zoot wedi crybwyll hynna cyn y ffair. Aid maddeiant i'w beirniadu, ac dwi'n siŵr gawn ni dipyn mwy o hanes Harold wrth I ni mynd mlaen yn yr adran yma. Harold Zoot, y gŵr o'r iseldirodd. Dyna'r un sydd wedi bod wrth y lliw, a dyna fe yn yr het, a'r siwt lwyd yn beirniadu yr adran A a'r ddornod cynta'r ffair ea yma yn Llanelwedd. Dyma'r dosbarth cynta I Ebolion, a mae yna newidiaeth wedi bod yn yr eiliadau diwetha. Do, ar y brig ar hyn o bryd, yma Iowan Jones Evans yn dangos ar ran Megan Howe o Awstralia, Islyn Tarian. Ac mae o dal yn camu'r llinell, dal I fod yn rhoi a newid rhyw drefn, a mae'r het wedi diosg. Allan nhw anadlu. Wel, Iowan Jones Evans yn ennill gyda Islyn Tarian. Fi'n siŵr bydd Megan Howe yn Awstralia yn gwachio y rhaglen gobeithio a gweld bod yr ebol mae hi wedi prynu yn ennill y ffair eiaf. Gwych. Yn yr ail safle, wrth gwrs, Four Oaks the Ringmaster.
Ac yn drydydd Braidy yn fanna, yn dangos ar ran I dad Chris Cobley, gyda Lefel Sorrento yn drydydd, Adam Fletcher yn bedwerydd, ac Harold Zultebeiniad yn cyflwyno'r rhosglymau i'r rhai sydd yn buddigol yn y dosbarth yma I Ebolion yn yr adran A. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Iowan. Jones Evans o draws fynydd ar ran eich teulu chi Islyn wedi magu, ond dim yn berchen yr ebol yma rhagor. Gath o'i werth I Australia. Be oedd o pan oedd chydig o fisoedd oed, so reit neis, really. Dechrau da i'r 2 diwrnod. Definite. Sioe goes ar. Os da chi'n agor I gystadlu? Na, just ein, so... O, bendant dechrau da. Yeah, definite. Wel, pob lwc yn y pencampwriaeth a pob lwc gyda gweddill y sioe. Diolch yn fawr, thank you. Diolch. O 2-7-7, Angen Santiago. Bergoliaeth Cap. Charles Kilby. Ac yn chweched o 2-9. Iowan Jones Evans yn dangos Islyn Tarian a Riore yn cipio'r wobr gynta a'r ebol adran A yn sicr yn plesio'r dorf. 2-0-7-3 Islyn Tarian.